Mu gikorane c'imisi itatu catunganijwe n'ubuserukizi bw'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Ngozi mu ntumbero yo kwibuka no kuzirikana iragi rya nyakwigendera Perezida Petero Nkurunziza, catunganijwe ku civugo kiboneka muri Bibiliya mu gitabo ca Yosuwa, igihimba ca mbere ku murongo w'8. Civugo kigira kiti: "Ibiri muri ico gitabo c'ivyagezwe ntuzobikure mu kanwa kawe, ariko uzokwame uvyiyumvira ko ku murango no mw'ijoro, kugira ngo ubone kwitondera ivyanditswemwo vyose, niho ibyawe bizogenda neza ukagira amahirwe." Ico gikorane rero kikaba citabwe n'abanyacubahiro batandukanye, uhereye ku mutambukanyi wa nyakwigendera Reverend Pasteur Denise Nkurunziza, umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi ari kumwe n'umutambukanyi wiwe, muhuza w'abarundi, icegera c'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, hamwe n'abandi banyacubahiro batandukanye. Hakaba kandi hari n'abenegihugu baje bava mu ntara ya Ngozi ndetse no mu micungararo y'intara ya Ngozi. Ico gikorane rero kikaba catangujwe n'indirimbo zo gutazira Imana ku migwi y'abaririmbyi batandukanye. Kubw'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Ngozi, Jules Aristide Ndatimana, mu nsiguro yatanze yavuze ko hari ibintu byinshi batazokwibagira basigiwe na nyakwigendera Petero Nkurunziza nk'iragi. Akaba yavuze nko gukunda gusenga, gukunda igihugu hamwe n'ibindi. Nayo mu nyigisho yatanze, umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi Emmanuel Sinzohagera akaba yamenyesheje ko kwibuka iragi ari byiza, ariko ngo kwibuka byonyene ntibikwiye, ahubwo nyabuna ngo bakwiye gushira mu ngiro iragi basigiwe na nyakwigendera Petero Nkurunziza. Twoye kwibagira iyo twavuye, ko kwibagira iyo wavuye na kaga cyane. Ariko nagira mvuge ngo kwibuka byonyine ntibikwiriye, dukwiye gushyira mu ngiro iragi yadusigiye. Mbatwuguru yavuze ngo nimba tuvuga Imana y'Aburahamu, tukavuga Imana ya Isaka, ntacyobuza uno munsi tutavuga ngo Imana ya Nkurunziza. Ntacyobuza, ntacyobuza, ntacyobuza. Natwe guhera uno munsi mu masengesho yacu tujya turavuga ngo: "Ewe Mana ya Nkurunziza", kuko twaramubonye. Aburahamu ntawe nigeze mbona, mugabo ibikorwa yakoze byaranditswe. Uno munsi nubwo ntigeze ndamubona, ndavuga ngo: "Ewe Mana y'Aburahamu." None je ko nabonye Nkurunziza, ngashingira intahe ibyo yakoze, niki combuza kuvuga ngo: "Ewe Mana ya Nkurunziza"? Igikorane cyo kuri uyu wa 9 ruheshi kikaba casozerejwe n'isengesho rya Reverend Pasteur Denise Nkurunziza, kikazoca kibandanya kuri uyu wa 10, maze kirangire ku wa 11 ruheshi uyu mwaka wa 2021.